Shwmai a chroeso nôl i'r gyfres yma o fideos ar greu ensemblau rhithiol. Yn y fideo yma, ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar ran bwysica'r broses, sef cymysgu sain yr ensemble. Cyn i ni allu cymysgu'r sain, bydd angen i ni lawrlwytho recordiad pob aelod o'r ensemble o tyble ni wedi casglu nhw ar-lein un dyfais ni'n cyfrifiadur ni. Dewch i ni gael edrych fel mae'n neud yna gan ddefnyddio naill ai dull Google Drive neu dull Google Classroom. Agorwch Google Classroom yr ensemble a symudwch draw i'r tab Classwork. Nawr os chi'n cofio fe osodwn ni'r traciau cyfeiliant mewn un post ac yna aseiniad ar gyfer perfformiadau yr aelodau. Cliciwch ble mae'n dweud handed in. Nawr, dim ond un aelod sydd gyda fi yn y dosbarth yma fel enghraifft i chi, ond yn eich ensemble chi, bydd mwy o rhain yn ymddangos un ar gyfer pob aelod sydd wedi hala recordiad i fewn. Mwyn lawrlwytho recordiadau'r aelodau, cliciwch ar y folder bach yma fan hyn sy'n dweud Open Folder for Assignment. Bydd eich Google Drive chi yn agor mewn tab newydd, ac yn y folder fe welwch chi restr o'r holl clipiau sain sydd wedi cael eu danfon. Cliciwch ar bob ffeil sain un ar y tro a dewiswch Download. Bydd hefyd angen copi o'r cyfeiliant arno ni. Felly, symudwch yn ôl i tab Google Classroom. Gewch yn ôl, cliciwch ar enw yr ensemble, yn ôl i'r Classwork, agorwch y cyfeiliant a dewiswch y trac cyfeiliant yn unig, nid y traciau arwain gyda'ch llais yn canu. Fe sylwch chi bod dim botwm download i weld unrhyw le fan hyn. Be sydd angen i chi wneud yw clicio ar y 3 dot yng nghornel top ochr dde y sgrin a dewis Open in a New Window. Bydd y cyfeiliant yn agor mewn ffenest arall, mewn tab arall, a'r tro yma fe welwch chi y botwm Download. Cliciwch ar hwnna, a nawr gallai weld y cyfeiliant a'r trac canu wedi lawrlwytho. Os ych chi wedi defnyddio dull Google Drive ar gyfer trefnu'ch ensemble, agorwch y Google Drive ac fe welwch chi y trac cyfeiliant a'r traciau arwain ac yna y traciau bydd aelodau'r ensemble wedi uwchlwytho i'r folder. Yn debyg iawn i ddull Google Classroom, beth sy'n angen wneud nawr yw glicio ar bob ffail a dewis Download. Bydd dim angen i chi lawrlwytho'r traciau arwain, ond cofiwch lawrlwytho eich trac cyfeiliant. Iawn, felly mae clipiau sain aelodau'r ensemble a'r cyfeiliant gyda ni nawr wedi storio ar yn cyfrifiadur. Mae'n amser i ni i ddechrau roi'r cyfan at ei gilydd. Nawr, falle wnaethoch chi sylwi yn y fideo cyntaf, nes i sôn am ddefnyddio app Audacity. Ond, wrth i fi arbrofi ar gyfer creu'r fideos yma, nes i sylwi bod Audacity ddim yn gweithio'n dda iawn gyda ffeiliau MP4, sef beth ych chi'n fwyaf tebygol o dderbyn wrth aelodau'r ensemble. Felly, oedd eisiau fi ffindo app arall. Beth i ni'n mynd i ddefnyddio yn y fideo yma yw app Studio One Prime 5. Mae'r app yma ar gael yn rhad ac am ddim ac fe welwch chi ddolen i'r dudalen lawrlwytho ar waelod y fideo yma. Gallwch chi ddefnyddio Studio One Prime 5 ar PC neu Mac, felly mae hwn yn mynd i fod yn addas i bawb. Os ych chi'n gweithio gyda Mac a mae rhywfaint o brofiad gyda chi o ddefnyddio app GarageBand sydd yn dod am ddim ar gyfrifiaduron Mac, mae croeso chi ddefnyddio GarageBand achos mae'r technegau yn gweithio gwmws yr un ffordd. Neu os ys well dych chi, defnyddiwch Studio One Prime a dilynwch yn union fel i fi wneud yn yr enghraifft yma. Wrth lawrlwytho Studio One Prime, fe gewch chi opsiwn i lawrlwytho effeithiau sain ychwanegol. Dwi ddim wedi wneud a dwi ddim wedi defnyddio'r effeithiau yna yn yr enghraifft yma. Wrth gwrs, mae croeso chi lawrlwytho rhain, ond does dim angen i chi o gwbl. Iawn te, dilynwch y link, lawrlwythwch yr app, agorwch Studio One Prime a dewch i ni gael dechrau cymysgu'r ensemble yma. Agorwch app Studio One Prime ac ar y dudalen cartref fe welwch chi fotwm sy'n dweud New Song. Cliciwch ar hwn. Yn y ffenest sy'n agor, rhowch deitl i'r darn. Yna cliciwch ar fotwm OK. Nawr mae'n amser mewnforio'r ffeiliau sain i Studio One. Yn y bar offer, cliciwch ar Song ac yna dewiswch Import File. Yn y ffenest sy'n ymddangos, dewiswch bob un o'r traciau sain ac yna cliciwch Open. Does dim angen i weld y ffenest yma ar ochr dde, felly i'w guddio, dewch lawr i waelod y sgrin a cliciwch ar y botwm Browse.
a bydd hwnna'n diflannu. Mae botymau W ac E ar eich bysellfwrdd yn chwyddo i fewn ac allan ar y traciau sain. Dwi wedi gwasgu W ddwy waith nawr mwyn gweld pob trac sain yn ei cyfanrwydd. Gallai hefyd ddefnyddio Shift W ac E mwyn newid uchder y traciau. Y jobyn cyntaf i wneud yw i gyd amseru'r clapiau. Nawr, gallwn ni weld y clapiau yn hawdd fan hyn ar y traciau. Dyma un fan hyn, a dyma'r clapiau fyna. A fydden ni'n dweud mae'r ddoi yma yw'r clapiau fyna. A fan hyn, falle dim ond un clap, yr ail clap. I ddechrau, fi'n mynd i gael gwared ar yr holl recordiad cyn y clapiau. Dewch i ochr chwith y trac a bydd pwyntydd y llygoden yn newid i'r arwydd yma. Yna, gallwn ni lusgo dechrau'r trac yn ôl. Hwn yw'r trac cyfeiliant ac mae'n anoddach i ddod o hyd i'r clapiau fan hyn oherwydd mod i'n siarad rhwng clapio. Dewch i ni gael gryndo ar y trac cyfeiliant yn unig gan ddefnyddio'r botwm solo. Welwch i'r botwm S fan yma. A nawr, dim ond y trac yma fyddwn ni'n clywed. Iawn te bawb, clapiwch gyda fi ar ôl 3. 1, 2, 1, 2, 3. Iawn, fi wedi dod o hyd i'r clap cyntaf. Dyma fe fan hyn. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio botwm E nawr i chwyddo mewn. Dyma'r clap fyna. A fi'n mynd i dorri y trac yma nôl i'r pwynt hyn. Hwna yw'r clap cyntaf. Nawr, yn syml iawn, i ni'n llusgo y traciau eraill fel bod y clapiau yn cydamseru gyda'r ddau glap yn y cyfeiliant. Cofiwch, mae hwn dal ar solo, felly mae'r botwm coch ar y traciau eraill yn golygu mute. Dewch i ni gael gweld ble mae ail clap y cyfeiliant. 1, 2, 1, 2, 3. Iawn, dyma fe fan hyn. Felly, y clap cyntaf sydd fan hyn a'r ail clap sydd fan hyn. Mae'n debyg bydd eich aelodau chi wedi clapio'n fwy cywir yr ail dro yn hytrach na'r tro cyntaf. Felly, fy nghyngor i fyddai i ddefnyddio'r ail clap fel yr un i gydamseru. Chi'n gweld nawr, fi wedi defnyddio'r linell yma a fi'n trial cydamseru y clapiau. Dim angen i hwn fod yn hollol berffaith. Gallwch chi wastad mynd nôl a gwirio nes ymlaen. Iawn, fi wedi cydamseru nawr y 5 trac gwahanol. Dewch i ni gael zoom o mas i weld sut mae'n disgwyl. Mae'r clapiau yna wedi cydamseru ac gallwn ni weld fan hyn, mae'r cantorion yn canu tua'r un pryd. Dewch i ni gael gweld nawr sut mae'n swno ar y grandawiad cyntaf. Os oedd y cyfeiliant dal ar solo gyda chi, gallwch chi glicio ar yna to mwyn clywed pob trac. Barod te, bant â ni. 1, 2. Mi welais trac y do, yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho, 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 ho. Iawn, fi'n hapus gyda'r cydamseru, felly dyna gyd ti angen neud nawr yw twtio'r sain. Dwi'n trimo pob llais yn ôl, just cyn bod nhw'n dechrau canu. Ac yna, ar y diwedd hefyd, rhag ofn bod rhyw sŵn gyda nhw yn symud y ffôn neu'n peswch ac yn y blaen ar ddiwedd y perfformiad. Dyla'r diwedd swno'n fwy taclus nawr. Mae'r ukulele yn parhau tyma bach, felly allwn ni wneud na'n hirach. A hefyd, allwn ni bylu'r sain na mas gan ddefnyddio y triongl bach yma, lusgo draw i greu pyliad sain, fade out.
Perffaith. Nawr, ble ni moyn y trac cyfeiliant mae i ddechrau? Na'r cwestiwn. Right. Barod te, bant â ni. 1, 2. Fi'n mynd i gadw'r cyfri mewn, achos gallai hwnna fod yn ddefnyddiol pan i ni yn neud yn fideo. Felly, fi moyn torri nôl i'r tywelwch na fyna. Dyna ni. Dewch ni ryndo na fe nawr. 1, 2. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Iawn, felly mae e gyd mewn trefn. Mae'n amser i ni nawr i gymysgu'r lefelau fel bod y rhannau'n eistedd gyda'i gilydd yn well. Ar waelod y sgrin, fe welwch chi'r botwm sy'n dweud mix. Cliciwch ar hwnna. Nawr, yn y ffenest yma sy'n ymddangos, ar yr ochr chwith, fe welwch chi gymysgydd gyda llithrydd volume, llithrydd lefel sain ar gyfer pob aelod o'r ensemble, fe welwch chi eu henwau nhw fyna. Ac yna, ar yr ochr dde, fe welwch chi lithrydd arall, a hwn yw lefel sain cyffredinol y trac cyfan. Dwi'n mynd i leihau uchder y traciau gan ddefnyddio Shift ac W, fel bod ni'n gweld pob dim. Nawr te, fi'n gwybod tawr bychan hyn fan hyn, Meredydd Jones, sy'n canu yr alaw, a mae'r tri arall, Huw, Tristan a Dewi, yn canu harmoniau. Felly, i fi yn moyn i lais Meredydd i fod ychydig yn uwch na'r lleill. Dewch i ni gael gryndo na fe. 1, 2. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Dwi'n mynd i'r un peth to tro yma, fi'n mynd i dynnu lleisiau yr ei eraill lawr tyma bach. 1, 2. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. I helpu wahanu y lleisiau hefyd, gallwch chi ddefnyddio rhywbeth o'r enw panio, sef gosod y lleisiau i'r chwith ac i'r dde o ganol y maes sain. Mwyn gwneud hyn, ar y llithrydd, llusgwch y lleisiau i'r chwith neu i'r dde, ychydig i'r chwith, ychydig i'r dde, neu gadael nhw yn y canol. Os ryndwn ni yno fe nawr, gallwch chi glywed, os ych chi ar ddyfau stereo, bod y lleisiau'n gwahanu i ochrau eich cliw. 1, 2. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Gret, mae hwnna'n neud tipyn o wahaniaeth mwyn gwahanu'r lleisiau a gwneud y perfformiad i swno llawer yn fwy eglur. Mwyn bod y sain ddim yn aflunio'n distorto, mae'n bwysig bod ni'n cadw lefelau'r sain mas o'r coch pan ni'n chwarae fan hyn. Dewch ni gael gweld. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Fel welon ni, oedd yr llais yma, Meredydd Jones, yr un sy'n canu'r alaw, yn twtio mewn i'r coch nawr ac yn y man. Felly, dwi'n mynd i dynnu'r lefel na lawr ychydig. Felly, os mae hwnna'n newid balans y sain yn ormodol, bydd angen i chi i gwympo lefelau sain pawb arall i matcho. Dych ni gael gweld eto. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Iawn, mae'r lefelau'n edrych yn iawn draw fan hyn, ond peidiwch anghofio am brif lefel y sain fan hyn. Dewch ni gael gwylio eto, a tro yma, edrychwch ar y lefelau sain ar gyfer y trac cyfan. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Right, oedd hwnna yn danso lan rownd y coch lot gormod i fi. Oedd e ddim yn mynd reit lan i'r top ac yn aflunio, ond yn beryglus o uchel, fydden ni'n meddwl. Felly, fi wnawn ni dynnu hwnna lawr, touch, a gwirio eto. Chi moyn
really, bod lefel y sain ddim yn mynd uwch ben yr 0 na fyna. Dewch ni gael gweld eto. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Os mae e'n mynd dros y 0, fe welwch chi yr arwydd yma yn dangos y faint mae e'n mynd dros y 0. Felly mae dal tymed bach yn rhy gryf. Felly dwi'n tynnu y llithrydd, y sleid yna lawr, tymed bach to. Dewch ni gael gryndo eto. 1, 2. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Mae wedi twtio unwaith dros y 0, felly just i wneud yn siŵr, fi wneud dynnu fel lawr tymed bach to. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. Iawn, ni wedi cyrraedd diwedd y gan, a mae'r 0 na dal yn llwyd, felly i ni'n saff bod lefel y sain yn iawn. Right, ni'n barod nawr te i allforio y traciau yma fel un trac sain gorffenedig. Yng nghornel top ochr chwith y llinell amser, reit drws nesa i'r rhif 1, fe welwch chi yr triongl bach llwyd yma. Llusgwch hwnna draw. Nawr, beth ni moyn wneud yw defnyddio rhain fel dechrau a diwedd i'r trac. Felly mae'r trac yn mynd i orffen tua fyna, a dwi'n mynd i lusgo yr un arall nawr, y triongl arall. Term Saesneg am rhain yw bookends, a mae'n gweithio'n dda fel disgrifiad o beth i ni'n neud. Chi moyn bod un yn dechrau'r trac a un yn gorffen. Sylwch, dwi ddim yn dechrau fe yn rhy agos i'r sain. Mae'n iawn i gael tymed bach o fwlch gynta cyn bod y trac yn dechrau. A'r un peth ar y diwedd. Chi'n gweld? Fi wedi gorffen tipyn bach ar ôl y clip na. Felly dyna'r adran i ni moyn allforio. Pan ni'n chwarae hwn yn disgyblion, dyn ni ddim yn moyn y gwacter mawr ma ar y dechrau ac ar y diwedd. Felly, i ni'n mynd i allforio nawr y darn yma yn unig o'r linell amser. I wneud hyn, cliciwch ar Song, ac yna dewiswch Export Mixdown. Rhowch enw addas i'r ffeil fan hyn. A bydd gweddill y gosodiadau yma'n iawn fel maen nhw. Cliciwch ar OK. A dyma ni, dyma'r trac sain gorffenedig wedi ei gymysgu. 1, 2. Mi welais trac y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos bren o ho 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 ho. A mae hwnna'n barod i chi chwarae dros eich cyfarfod fideo gyda pawb arall yn meimio i'r trac. Diolch yn fawr i chi am wylio'r fideo ac am ddilyn y gyfres. Yn y fideo nesaf, byddwn ni'n edrych ar fel mae defnyddio'r ffail sain yna mewn cyfarfod fideo byw mwyn recordio aelodau'ch ensemble chi yn meimio i'r trac.